M'a informá nan ku nos a introdusí desde febrüari, pero ku en realidat el a drenta den efekto mart kaba di aña aki, un polítika nobo, un polítika di atmishon nobo. Esei ta e Handboek Toelating 2023 ku riba mi proposishon a wòrdu aprobá dor di gobièrnu. E ta maneho, mi ta ke brede draagvlakte di di apoyo den gobièrnu pa nos por implement'é i mi por bisa bo ku e ta den full implementashon na nivel di Dimas i DPL i i mi no ta gaña. E promé señalnan ta positivo. Klaro, nos tin un kaminda largo pa bai pa mehorá servisio di Dimas, pero mi mester bisa tambe mi kier ta koutelosamente optimista ku e kambionan ku lo bin na e kambionan ku ya kaba nan ta hasiendo na Dimas ku e kernstaf nobo su liderazgo, mi ta mi ta satisfecho kuné. Mi ta bolbe bisa, nos tin un kaminda leu pa bai, e ta kuminsá ku nos departamentonan i esei ta konta pa tur departamento, mester duna kara na komunidat, mester duna pueblo atenshon, mester duna pueblo servisio. Nos pueblo ta paga belasting pa tur departamento di gobièrnu, NV-nan di gobièrnu, brinda nos pueblo un servisio. No ta kuestion ku pueblo mester roga pa haya servisio. I e mi ta kere nos debe nos komunidat un bon servisio i pa loke ta trata departamentonan ku ta kai bo mi mi sa ku tur minister ta riba e frekuensia aki, nos ke sigurá ku departamentonan sea bo ta Dimas, sea bo ta Elmar, sea bo ta web, sea bo ta Landsbemiddelaar, sea bo ta DPL, kua departamento di gobièrnu ku ta, Komprondé ku nos debe nos pueblo un bon servisio i esei nos kier mira for di e ne manera ku nan habri porta pa bo ora ku bo mester drenta un departamento. Por ehèmpel, mi no kier mas e e e tantísimo ehèmpelnan ku tin di e security ku ta habri porta na Dimas ku ta bo sa ku mi ta komprondé ku kisas tin dia tur hende tin nan beis Kòrtico, a lanta ke pia fout fei kama, e por ta e trahadó, e por ta e kliente, pero nos tur ta hende i e ta fundamental nos keda trata otro manera hende. Bo tin bo problemanan, pero na trabou bo mester kumpli ku bo deber di brinda un kliente un servisio. Un kliente debe un trahadó ku ta atendé bon rèspèt, i den e spiritu ei yuda otro. I mi ta spera ku For di e manera ku bo ta habri porta, ora bo bai un helpdesk ku bo wòrdu yudá, di bèrdat bo wòrdu yudá ku solushon i ku bo ta mira e tambe.